All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association asai hem along Karbi Rong Asar Amei atum methang rong rup kachelang kachelanaji aphan pura seke kachepipon. Jasemet pet rong asar atum keklem kedam nangji lapen bisar kendar pen kedanglok aron atang sitame chethan chimumpon. Kedamtang Paipai niphai 18 arni Diphu rongsopi along All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association asai hem along arsikjit pen Karbi Anglong Rong Asar Lumbajong Havar Amei atum pen rong rup kachelang kachelanaji mate bisar kendar pen kedanglok kaprek asai amo along cheroktok pen kedoji aphan pura seke chepiponlo. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Advocate Sarthe Ronghi, Donation Lekthe, Jiwan Bey, Salvation Timung atum pen chetongdun lapen Karbi Rong Asar Amei Lumbajong Havar Amei kedo-an atum pen chetongdunsi mesen pen seke amei along ardi pidun. Sinem pulote rong asar atum ke ingsai ne, rong asar atum ke likbuk lingvor kepapleng. De kelet kephet amo ajo pini lahai, mate lam kanglit pini pina lapusonsi ingsai unchoji lapuson seta sinem ke ingsai ne, sinem pulote dak abang ke itum Lumbajong ke hima asar si ingsai unpo. Ba bisar alam ke itum ha nijang na le langdamlo pute halatum ta rong asar ingsai ne. Labang ke sinem jongsi dokoklo pute habe aphan ke lam palepo, bade lamhoi palepo, laso aphi lote pinpo along palepo, pinpo along le lote pinpo abang ako birta pithupo, lasi hala habe abangsi dim klong pathir dampo, laso aphisi pinpo atum nangsunsi ingsai cholo puson. Si lahai kadokave alam ta non penang an sarthe atum ke akimi ave atum ta do, lahai alam sitame chethan thu nangji lapuson lasi sorkar anatthu alam tame penang an chethan nangji dokoklo lapen Karbi aron binong ako pen vangbon aron alam aphuthak sa penang an chethan nangji do. Laso apotsi laso seke abang kedo kenangsot. Je dak Lumbajong havar abang ke ilitum ke jok chitelonglo, dak abang ke isi Karbi Anglong headquarter chipulo. Seta dak abang ke rong asar ta kachingrum pina. East West pensi nihang niyang pensi dak kachingrum. Lapen ke non abang ke mo pe alangli puson thotsi uvi kimi angsi rong asar atum. Lapen aron amokha chichini do, chichinine. Je rong isi chari nangji ponte bang sirkep amonit nangji, riso besa pherangke ke penchenglok, kado la-an ke nangji, kurusar nangji, hemai asar nangji, jane do. Ta lahai kisuman arong ke non abang ke avedetlo. Lasi lahai pen formula kapachini aphansi ilitum keklem. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.